بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай хьаьж дакъа дуьйцуш дара, вай хьаьж юкъахь ихьрам хьахдира, тӀаккха микъаташ хьахийра, тӀаккха духарш хьахдира, ният хьахдира. Вай тахана хьаьжан сифат дуьйцур ду вай. Джабиригара деана хьадис ду, яра хьаьжан сифат вай шина мажлисе юькъар ду, и дуьххьара мажлиса иза цӀенна Джабир хьадисана юьтур ю вай. И Джабир хьадис муха ду аьлча, хьаьж дечу хенахь уггаре цӀенна, уггаре хаза, уггаре дика. И хьаьж дӀадоладелча дуьйна дахь чекхдаьллалц цу юкъахь мел лелла долу хӀума дуьйцуш хьадис ду кхера, Муслим чохь деана долу. Бух болуш. ТӀаккха окху цхьана хьадисо аьлча, хӀинца хьуна сурт гӀотта лууш вуй хьо хьаьжан? И сурт гӀоттадойту-кх цо хьоьга. Тахана, масала, хьаьж дан вахаза волуш волу саг вац, цунна пайда хир болуш, тӀаккха цу юкъахь, масала, гойтуш йолуш долу хӀума хьа а гойтуша, ма-хуьллу, доца а дуьйцуша дийца хьовсур ду вай. Доца а дуьйцуша дийца хьовсур ду вай, хьаьж дуьйцу яра хьадис. ТӀаккха хьаьж деш тахана денош, хьаьж деза денош ду, тӀаккха хьаьж деш болчу нахана цунах пайда а хилар сатуьйсу вай, иншааллахӀ. ТӀаккха ша Джаъфар ибн Мухьаммада, Делан Элчан тӀаьхьенах волуш волу, цо дийцина, цуьнан дас дийцина, Мухьаммад дийцина хьадис ду яра, Джабир волчу чу вахара ша аьлла. Яра первое вступление хьаьжца кхин баш уьйр йолуш яц, цунах сих тӀехула дӀавоьду со. ТӀаккха цо иштта Джабиро хиттира боху, чубаьхкина берш милаш бу, яра мила ву, яра мила ву, хьо мичара ву, хьо мичара ву. ТӀаккха окхунна тӀе нисвелира боху Мухьаммад ибн Ӏали ибн Хьусайн. Яра Ӏели кӀент кӀант ву кхера. فأهوى بيده إلى رأسه فنزع, Джабир тӀе а веана, жима кӀант хилла, Джабир тӀе а веана, цунна тӀе куьг Ӏуттуш, цунна тидам бан волавелира боху, Делан Элчанна болуш болу лерам царна. ثم نزع زر أسفل ثم وضع كفه بين ثدييه, цунна накха тӀе куьг дилира боху Джабиру, радияллаху анху. ТӀаккха и цунна Делан Элчанна тӀаьхьенах иза хиларра, цунна тӀехьакхавала лиъна-кх цунна. «مرحبا بك يا ابن أخي», элира боху цо. «ХӀай, марша вогӀийла хьо, сан вешин кӀант», аьлла. Хьайна луъург хатта мегар ду хьуна цо. Джабир вайна ма-хаъара, Делан Элчан сахьабашех гур баккхийчарах цу хенахь воккха саг ву иза, бӀаьрзавелла ву иза. فسألته وهو أعمى, бӀаьрзе вара боху Мухьаммадо дуьйцу, وحضر وقت الصلاة, ламаз хан хилира боху. ТӀаккха цо дӀа а гӀуьттина, шийгахь, шен тӀехь хилла йолу бедар тӀе а хьарчийна, кӀади тӀе а хьарчийна, и кӀади сецча а дацара, цунна болар тӀехь белш тӀехь дукха доцу долуш. Белш цара хӀун деш, тӀе а хьарчдай, белш тӀехь хьалтуш хилла цара кӀади. ТӀаккха и йисте цунна тӀехула тӀетосуш долу кӀади, шалло долу кӀади йистехь хьалтесина дара боху. Хьалтесина дара боху. Аш цо шена тӀехь долуш долу и кӀади дуй, и цунна цхьа биртиг хьала а тесна, шен ламаз дина-кх цо цаьрца. ТӀаккха и дӀадели, дӀадаьллачул тӀаьхьа цо боху, ша элира боху, Делан Элчано дина долу хьаьжах лаьцна дийцахьара ахь шена. И Ӏамадахьара ахь шена. ТӀаккха Джабиро оцу метта дӀадолийна хьадис ду яра. Кхузара Джабири хьадис дӀадолуш. Джабиро иштта исс элира боху. Исс шо дӀаделира Делан Элча, алейхиссалату вассалам, Мединате хьавеана. Исс шо дӀадаьллачул тӀаьхьа Делан Элчано хьаьж дина дацара боху исс шар чохь. ثم أذن في الناس في العاشرة, 10-гӀа шар чохь Делан Элчано хаам дӀабира боху нахе. Делан Элча окху шарахь хьаьж деш ву шуна аьлла, кечам белаш аьлла. فقدم المدينة بشر, Мединате инзаре дукха адам хьагӀуьттира боху. Мел верг а Делан Элчанца цхьаьна, алейхиссалату вассалам, Делан Элчанна тӀаьхьа гӀуьттина, цунах терра хьаьж дан лууш вара боху, цунах терра цуьнгара хьаоьцуша, цо деш дерг дан а деш. فخرجنا, то есть нийса хилийтархьама, цо деш дерг дан а деш. حتى أتينا ذا الحليفة, шаьш Зулхьулайфе хьакхечира боху. Кхузахьа Мединате вовшахкхетта, уьш вовшахкхетта Зулхьулайфе арабевлла уьш. Тахана Зулхьулайфа микъат ю Мединатера арабовлучарна. Вай хьалха йийцира-кх и микъат. Эцу меттехьа хилла долу Ӏамалш юьйцу вай хӀинца. И дуьххьара хьаьж дан новкъа бохуш бу-кх вай. فولدت أسماء بنت عميس, эцу меттехьа Асмаа, Абу Бакар хӀусамнана, эцу меттехьа бер дира боху. Мухьаммад бохуш, Абу Бакар кӀант ву яра, Мухьаммад бохуш кӀант вира боху. ТӀаккха Делан Элчанна, алейхиссалату вассалам, хаттар дахьийтира боху. ХӀа, зудчун дуьххьара хаттар ду шуна хьаьж деш. ТӀаккха цо ша хӀун дан деза аьлча, масалан, ламаз доьхна ма ю иза бер динчул тӀаьхьа, ламаз дугӀу зударши. Ламаз доьхна ю, хӀинца ша хӀун де аьлла? ДӀадерг ша, ма дерг ша аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, хьайн лийча а лийчи, хьайн бедар баьхьа ца йилийта, хӀума а йилли, بثوب, то есть цу хенахь бахчалг юьллуш хилла-кх цара. وأحرمي элира боху, хьайн ихьрам дӀадерг элира боху цо. Хьайн, масалан, бедар баьхьа йийр йоцу хӀума бахьана а дайя, хьайн ихьрам дӀадерка элира боху Делан Элчано. То есть хьо ламаз доьхна хиларха, ихьрама хьуна новкъа дац хьуна аьлла. Ихьрама дӀадерка йиш йолуш ю хьо аьлла. Цо вайна билгалдоккху зударша ламаз доьхна балехь ихьрам дерка йиш йолуш бу. ТӀаккха فصلى رسول الله صلى الله, то есть хьаьж дерка йиш йолуш ду боху ду-кх вай ихьрам дӀадеркар. فصلى رسول الله, эцу меттехь Делан Элчано, алейхиссалам, Зулхьулайфехь долуш долу межа чохь ламаз дира боху. Ламаз дар суннат ду. Цигахьа оцу хьо хьаьж дан ара волчу хенахь. ثم ركب القصواء, шен эмкал тӀе хайра боху иза, къасва олуш йолу. حتى إذا استوت به ناقته على البيداء, эцу меттехь байда олуш йолу, оцу аренга шен эмкал дӀанисса ма деллехьа, дӀановкъа ма даьллехьа, نظرت إلى مد بصري, ша дӀахьаьжира боху Джабиро. Шен бӀаьрго лоцуш мел долу метте хьалха дӀахьаьжча адам дара боху, аьтту агӀор дӀахьаьжча адам дара боху, эру агӀор дӀахьаьжча адам, массо меттехь адам дара боху. Дукха болуш нах дуй Делан Элчанца арабевлла, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха и тӀехьа агӀор иштта адам дара боху. ورسول الله صلى الله, Делан Элча тхуна юккъехь вара боху. عليه ينزل القرآن, Къуръан вахьа долуш дара боху. وهو يعرف تأويله, цунна таъвил дан а хаьара боху. То есть Ӏилма дӀахьоьхуш волуш, дӀавоьдуча новкъахь царна пайда дӀалуш волуш. ТӀаккха Делан Элчано хьадина долу хӀума оха хьадеш дара боху. Делан Элчанца цунах тарбала лууш. ТӀаккха оцу меттехьа Делан Элчано فأهل بالتوحيد боху. Делан Элчано оцу меттехь Дела цхьаъ вар царна лаббайк дӀадолийра боху. أهل بالتوحيد аьлча, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك аьлла, Делан Элчано дӀакхайкхира боху тавхьид. لبيك اللهم لبيك, я АллахӀ, хьо волчу хьавеана со, хьавеана хьуна со хьо волчу, боху ду-кх иза. لبيك لا شريك لك. لبيك لا شريك لك لبيك. Я АллахӀ, хьавеана хьуна со, ас хьоьца цхьа а накъост веш вац хьуна. Со хьо цхьаъ веш ву хьуна массо а хӀуманна тӀехь. Хьоьга бен доьхуш вац хьуна, хьуна бен болх буьллуш вац хьуна. إن الحمد, баккъал хила болу хастам хьуна бу хьуна, والنعمة, мел долу ахь тхуна луш долу ниӀмат хьоьгара ду хьуна. لك والملك, паччахьалла хьуна ду хьуна. لا شريك لك, юха а тӀаккха со хьоьца накъост веш вац хьуна аьлла. Дела цхьаъ вар ду-кх вай дӀакхайкхош. Хьо Дела цхьаъ веш, кхидӀа долуш долу мел долу хӀуманах дӀа цӀанлуш ву-кх хьо оцу меттехь дуй. وأهل الناس بهذا الذي يهلون به. Иштта нах а такбир дӀабуьйлабелира боху, Дела цхьаъ вар дӀабуьйлабелира боху. Церан муха олу цунах, и Делан Элчано дина дерг яр ду, цунна лаббайк яр ду, кхечу агӀора олуш хилла иза, именно и дешнаш лардар кхин чӀогӀа дац цигахь. لا إله إلا الله ала йиш ю, الله أكبر، الله أكبر ала йиш ю, и мел дерг а Дела цхьаъ вар ду-кх иза. ТӀаккха فلم يرد رسول, Делан Элчано цаьрга цхьа хӀума ца элира боху, шех тера ца аьллачарна цхьа хӀума ца элира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ولزم رسول الله صلى الله, Делан Элчано шен лаббайк дӀадаьхьира боху. Оцу лаббайк тӀера дӀа ца хедира боху Делан Элча. ХӀинца вай дийцинарг дарий? ТӀаккха иза сецна долу лаббайк иза ду. قال جابر: لسنا ننوي إلا الحج. Джабиро боху, тхо хьаьж дан арадевлла дара боху, тхуна Ӏумрат, хьаьж цхьаьний дан лой ца хаьара тхуна боху. ХӀунда аьлча дуьххьара ма дуй яра, дуьххьара дарс ю-кх яра хьаьж деш. Тхуна хьаьж бен ца девзара боху, Ӏумрат тхуна ца девзара, хьаьж, Ӏумрат цхьаьна деш дерг ца девзара боху. لسنا نعرف العمرة. Тхуна Ӏумрат дарий, Ӏумрат, хьаьжий цхьаьний дан лой ца хаьара. حتى إذا أتينا البيت معه استلم الركن. ТӀаккха Делан Элча иштта лаббайк олуш хьавеана-кх иза. Вай дӀадоьлхуш ду новкъахь, лаббайк олуш дӀадоьлхуш ду вай, и КаӀбат хьагаллалца, и дуьххьара оцу межиг чоь доллалц лаббайк олуш дӀадоьлху вай. ТӀаккха Делан Элча КаӀбе дӀакхечира боху. معه استلم الركن. Цул тӀаьхьа цо тӀулг тӀе объеккхира боху. Или же тӀекхачалуш вацахьа, салам далар ду-кх иза. فرمل, и цул тӀаьхьа فرمل ثلاثا, и го дӀаболийра боху Делан Элча, тӀаваф дӀадолийра боху, чоь валар царний, тӀулгах куьг Ӏуьттина, я батт яьккхина, тӀаваф дӀадолийра боху. ТӀаваф дӀадолийча, и тӀавафа хьалхара кхо го буй, уьш сиха беккхира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Сиха беккхира боху. Цо вай хьалха дийцина бахьана ду-кх иза, яра Делан Элчан сахьабаш цомгуш бу аьлла хабар долийначу хенахь Делан Элчано, и церан хабар нийса доций хоуьйтуш, сиха баккха аьлла хилла цаьрга хьалхара кхо го. ثم نفض, иштта, فرمل ومشى أربعا. Хьалхара кхо го сиха беккхира боху, важа биъ го меллаша беккхира боху. То есть сиха а воцуш. ВорхӀ го хуьлу-кх иза. ВорхӀ го беккхина, и хӀора го боккхучу хенахь вайна ма хаарий, и тӀаваф тӀехьа, и хьо тахана тӀулгана тӀе кхочийла а яц, хьайн тӀулгана «Бисмилла, Аллаху акбар» олуш, цуьнга салам луша, тӀехволий дӀавоьду хьо цигахь. Тахана цигахь сацалуш вац, я цуьнга оба алалуш яц тахана, нах дукха болуш. ثم نفض إلى مقام إبراهيم. Цул тӀаьхьа ИбрахӀим леттина волчу метте дӀаяхара бу. Тахана йовзуш ю-кх и меттиг, цхьа купол йолуш лаьтташ. ИбрахӀим леттина меттиг ю иза. Эцу меттехь дӀа а вахана, цунна тӀехьа дӀа а гӀуьттина Делан Элчано, то есть и ИбрахӀим леттина меттиг КаӀбан шена юкъахь юьтуша, дӀа а гӀуьттина, аят дийшира боху цо: «واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى», аьлла. ТӀаккха ИбрахӀима леттинчу метте ламаз дойла аша боху аьлла Дала Къуръан чохь. Эцу меттехьа и аят деша а дешна, «فجعل المقام بينه وبين البيت». Иза шений КаӀбаний юкъахь юьтуша, ламаз дира боху цо. ТӀаккха кху юкъахь боху цо, шена хьан хетарехь, яра хьадис дуьйцуш волчо боху, шена хьан хетарехьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь дешнарг «قل هو الله أحد», «قل يا أيها الكافرون» дара боху оцу ламаз дечу хенахь цу тӀехь дешнарг. Иза а суннат ду. «ثم رجع إلى الركن فاستلمه». Цул тӀаьхьа юха Ӏаьржа тӀулгана тӀе а вахана Делан Элчано юха оба ехкира боху цунна. Ша и ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа. Но иза ма хӀинца тахана даллаш хӀума дац иза. «ثم خرج من الباب إلى الصفا». Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Сафа йолчу агӀор дӀавахара боху. ХӀинца вай хӀун дира? Вай хьакхечира, тӀаваф дира, цу ворхӀ го беккхира вай, цул тӀаьхьа ламаз дира вай шиъ ракаӀат. Цул тӀаьхьа Сафа оцу обход тӀе дӀадоьлху вай. Шина ламан юкъе дӀасадар дуй. И Сафа йолчу дӀавахара боху Делан Элча, и Сафа лам тӀе дӀавахара боху. «فلما دنا من الصفا», ерго «خرج من الباب» боху кхузахьа, оцу межиг неӀарол аравелира боху. Хьалха жима хилла боху межиг. И Сафа вал Марва тахана межиг чохь ду-кх, хьалха межиг чуьра ара а ваьлла, дӀаваха везаш хилла цига. Цундела межиг неӀарол ара а ваьлла, Сафа дӀавахара боху Делан Элча, лам болчу. «فلما دنا من الصفا», Сафан герга вогӀучу хенахь цо элира боху: «إن الصفا والمروة من شعائر الله», аьлла. АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлларг ду иза, Сафа вал Марвата шиъ и лам а Дала хӀоттийна долу Ӏибадат деш йолу меттигашах ю хьуна элира боху. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «أبدأ بما بدأ الله به», аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала Сафа тӀера дӀаволалла и аятехь, ша Сафа тӀера дӀаволалур ву аьлла, го баккха дӀаволалур боху Делан Элча. «فبدأ بالصفا فرقى عليه». Оцу Сафа тӀе дӀа а вахана, цу тӀе хьалавелира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «حتى رأى البيت», шена КаӀба хьагучу агӀор дӀа а гӀуьттина, къиблате дӀа а вирзина, «فوحد الله وكبر، لا إله إلا الله والله أكبر», элира боху цо. «لا إله إلا الله وحده لا شريك له», элира боху цо. Цхьа а накъост вац, АллахӀ воцург шен Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела а вац аьлла, мукъарло дира боху. «له الملك», цунна пачхьалкх ду, «وله الحمد», цунна хастам бу. «وهو على كل شيء قدير», массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш а ву иза аьлла. «لا إله إلا الله وحده». Баккъала а и цхьаъ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ма вац, элира боху Элчано. «أنجز وعده», ша аьлларг кхочуш ма ди цо, «ونصر عبده», шен лай тола а ма ви цо, «وهزم الأحزاب وحده», цунна мостагӀий мел берш хӀаллак ма би цо ша, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ثم دعا», иштта и доӀа ду-кх, оцу Сафа тӀе хьала ма ваьллехь, къиблате дӀа а вирзина дешар суннат ду-кх иза. «ثم دعا بين ذلك مثل هذا ثلاث مرات. ثم دعا بين ذلك مثل هذا ثلاث مرات». Иштта кхоуза элира боху цо яра. Кхоуза элира боху. ثم оцу юкъахь доӀа дира боху Делан Элчано. Оцу юкъахь доӀа деш, иштта кхоуза дира боху цо и хӀума. «ثم نزل إلى المروة». Цул тӀаьхьа Марват агӀор вахьа волалира боху, первый го баккха. «حتى إذا انصبت قدماه في بطن الوادي». И жимма вахьа ма вуьрснехьа цу тӀера саӀа сихвелла дӀавахара боху Делан Элча. Тахана беццера знакаш ю-кх цу юкъахь, беццера лампочка ю-кх, и вада везаш йолу меттиг ю тахана выделенный ю. И беццера лампочка юкъахь ведира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха юха, «حتى إذا صعدنا مشى حتى أتى المروة», иштта Марват тӀе кхаччалц дӀавахара боху, «على المروة كما فعل», иштта Марват тӀе хьала а ваьлла, Сафа тӀехь дина долу доӀа дина, и кхоуза такбир, «لا إله إلا الله» аьлла, доӀа дина, цу тӀе иштта саца а сеца, юха иштта хьан юхавийра боху иза. «حتى إذا كان آخر طوافه على المروة». Иштта хьан вогӀуш кху тӀехь сецча, иштта «لا إله إلا الله» олуш доӀа деш, юха дӀавоьдуш иштта ворхӀаза чекхвелира иза боху. ВорхӀалгӀа оцу Марват тӀехь чекхваьлла хуьлу-кх иза. ВорхӀалгӀа дерг, и го цигахь чекхбаьлла хуьлу. ТӀаккха Делан Элчано элира боху оцу меттехь: хӀинца хӀун дина вай, хӀинца Ӏумрат дина бевзаш санна ду-кх вай хьал. ТӀаваф дина вай, ламаз дина вай, саӀй дина вай. ТӀаккха: «لو أني استقبلت من أمري ما استدبرت», элира боху Делан Элчано, хӀинца шен яра хьал юхадерзадан аьтто хиллехьара, ша цигара дуьйна дӀа эмкалш хьадаркор дацара, элира боху Делан Элчано. Шен царна хьадаркор дацара ша аьлла. «وجعلتها عمرة». Уьш хьа ца даркдинехь, тӀаккха сайн Ӏумрате дехьа даккхалур дара соьга сайн хьаьж боху цо. ТӀаккха: «فمن كان منكم ليس معه هدي», шайн царна аш даьхни хьа ца даладиний боху Делан Элчано. «فليحل», хьадостийла аш шайн ихьрам, хьадостийла аш. «وليجعلها عمرة». Иза Ӏумрат ният дай, ихьрам хьадостийла аш шайн боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь вайн билгал долуш дерг хӀун ду? Хьадж кхаа тайпана ду бохура-кх вай. Хьадж ифрад ду, просто хьадж дар. Цул тӀаьхьа къиран ду, цхьаьний дар, хьадж, Ӏумрат хьа а ца доссуш, ихьрам хьа а ца доссуш. Юха таматтуӀ ду, Ӏумрат дой, цул тӀаьхьа и хьа а достий, цул тӀаьхьа хьадж дӀадоьрках бархӀалгӀачу дийнахь. И Делан Элчано динарг хӀара къиран ду, Ӏеламнаха билгал ма дарра, хӀунда аьлча цо шеца даьхни хьадалийна, и даьхни хьа ца даладинехьа, и къиран деш ца хиллехьа, цо и хьадестина хир дара боху нахе ма-аллара. Делан Элчано ала ма аьлли, цӀена хьадж дӀадиркинчаьрга цо хӀун аьлла? Аша даьхни хьа ца даьркиний шайцани? Шайн ният хийца мегар ду шуна аьлла. Ният хийца мегаш хилар билгал ву кхузахьа, цӀена хьадж дӀадиркина волу саг вуй, ифрад дӀадиркинарг. Цо шен ният хийца йиш ю таматтуӀ тӀе, шен хьашт далехь нагахь санна. ТӀаккха къиран диркинчун иза, къиран диркинчун хийца йиш яц, хӀунда аьлча цо даьхни шеца хьадалош ду, и цундела цунна ният хийца йиш яц. ТӀаккха кхузахьа билгал долуш дерг иза ду вайна ният хийца мегаш хилар. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеламнаха кху тӀера аьлла, и таматтуӀ дар гӀолехь ду боху. Делан Элчано нахана атта дархьама ма дуй иза, масала, ахь цӀена хьадж дӀадиркича, хьан мел йолу оцу хенан чохьа ихьрам диркина лела веза хьан. Хьо къиран доьркуш валехьа, шиъ цхьаьний дерг. Массо а хенахь оцу ихьрамангахь лела веза хьан. Ахь таматтуӀ диркича, хьайн Ӏумрат дина вала ма ваьлла, дӀа ма кхаьччехьа, хьадж дечу хенахь дӀа ма кхаьччехьа, хьайн Ӏумрат дан а дина, хьа а дестина, хьайн паргӀат Ӏе йиш ю хьан, хьадж тӀе кхаччалц, бархӀалгӀа де кхаччалц. И дӀаделира. ТӀаккха цул тӀаьхьа иза Делан Элчано амар дина хилла-кх царна. Амар дина хилла, аша даьхни хьа ца даьркинехьа, таматтуӀ де аьлла. ТӀаккха цундела Ӏеламнаха таматтуӀ гӀолехь ду боху. فقام سراقة بن مالك, хьалагӀеттина бо, хеттира бо: «Я РасулаллахӀ», гой шуна, Делан Элчан сахьабаш мел тидаме бу, мел сем бу. Яра тхуна ду, я массо а хенахь дан йиш йолуш хир ду иза аьлла. И тӀигалдаккхар ду, и ният тӀигалдаккхар. فشبك رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано иштта пӀелгаш чу дагӀийтира боху. أصابع واحدة في الأخرى دخلت العمرة في الحج аьлла. Ӏумрат хьаджана дӀаэделла аьлла. مرتين لا, элира боху Делан Элчано. ХӀан-хӀа, بل للأبد الأبد аьлла. Массо а хенахь дан йиш йолуш хир ду иза аьлла. Шу боцурш кхечарна а дан йиш. Ӏеламнаха хӀун боху? Сахьабашна герга ваджиб хилла боху, цо амар дина дера царна. А кхидӀа болуш болчу нахана мегаш ду иза. Мегаш ду иза, хьо цӀена хьадж деркина ваханехьа, хьан, масала, ният хийцаделлехьа, хьайн Ӏумрат а дина, хьа а дестина, цул тӀаьхьа хьадж дан йиш йолуш хир ву хьо. Делан Элчанна и яра окху хьолехь волуша, Ӏумрат дина ваьлла волуша, Ӏела хьакхечира боху, радияллаху Ӏанху. Ерш хӀинца Ӏумрат дина бевлла-кх ерш. Хьа доссучо хьа дестина, хьа ца доссучо хьа ца дестина. И ихьрам. ТӀаккха Йемене вахийтина вара боху Ӏела, радияллаху Ӏанху, тӀаккха Делан Элчан эмкалш даркош хьавеара боху иза. فوجد فاطمة رضي الله عنها, цунна карийра боху шен хӀусамнана ФатӀима, Делан Элчан йоӀ, хьадестина карийра боху цунна. Ихьрам хьадестина карийра цунна. ХӀунда аьлча Делан Элчано амар ма диний, шайн даьхни хьа ца далийнехьа, хьадаста аьлла. ولبست ثيابا, кечъеллера боху иза. Хаза духар доьгӀнера боху, бӀаьргаш хӀума а красить дина, хаза кечъеллера боху. فأنكر ذلك عليها, цо инкарло йира боху, цо, ахь хӀун леладо аьлла. Хьаж дан еана яц хьо аьлла. فقالت: إن أبي أمرني, соьга сан дас иштта де аьлла, элира боху ПетӀамато. ТӀаккха كان علي يقول بالعراق، قال: فكان علي يقول بالعراق، فذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе вахара ша боху Ӏелас, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха محرشا على فاطمة, ПетӀамато аьлларг чӀагӀдан тӀе вахара ша боху. Цо дина долу хӀуманна цецваьлла. فمستفتيا, Делан Элчане хоттур ду ша аьлла, иштта ша дӀа элира боху, тӀаккха ша дӀа аьлча, иштта, иштта хиллера, ша инкарло йинера цунна аьлча, Делан Элчано صدقت، صدقت элира боху. Бакълуьйш ю хьуна иза. Бакълуьйш ю хьуна иза аьлла. ماذا قلت حين فرضت, ахь хьаж дӀадоьрзучу хенахь дӀа муха диркира аьлла, шега хеттира боху Ӏело, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ша элира боху, аса, я АллахӀ, со Делан Элчано дӀа ма дерккаре дӀадеркина хьавеана ву хьуна ша, элира ша боху. Хьан ният тӀехь ву-кх ша, шен билгал хууш ца хилла цунна, муьлха ният дан деза. Хьаж ала деза, Ӏумрат ала деза. ТӀаккха ша Делан Элчано диркина дерг дӀадиркина хьуна ша, элира боху. فإن معي الهدي فلا تحج. ТӀаккха Делан Элчано элира, тӀаккха хьо а соьца ву хьуна аьлла. Хьоьгахь, соьгахь даьхни ду, тӀаккха и хьадаста йиш яц, и са а хьадаста йиш яц, ихьрам аьлла, Делан Элчано шеца витира боху Ӏела. Хьа ца дастийтира боху цуьнга. وكان جماعة الهدي الذي قدم به علي من اليمن والذي أتى به رسول, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, 100 боху. Ӏелас Делан Элчанна ши мо хьадаьркина долу даьхни 100 эмкал дара боху. Делан Элчанна шен доьзал тӀера 100 эмкал дара боху. فحل الناس كلهم, массара а хьадестира боху шайн ихьрамаш. وقصروا, шайн коьртеш дӀа а дозуш, шайн меш яц ца еш, Делан Элчано дӀа ца дестира боху, и шеца даьхни хьадаьркинчара хьа ца дестира боху ихьрам. ТӀаккха оцу меттехь уьш Ӏумрат дина бевлла, хила йиш йолуш ду иза первый дийнахь, шолгӀачу дийнахь, кхоалгӀачу хьаьж бутт буй дӀаболабелла. МуьлххагӀа де хила йиш йолуш ду иза, кхин а хьалхо хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха оцу юкъанна, оцу кӀирнахь, шин кӀирнахь шен паргӀата, шен ламаз деш, шен Ӏакх саг дуй, шен Ӏибадат деш. Цхьа а хӀума а дац, цу юкъехь цхьа а Ӏибадаташ дац. Иза хьаьжжан собар деш ву-кх иза хӀинца. فلما كان يوم التروية, и бархӀалгӀа долу тӀе ма кхаьччехьа ди, бархӀалгӀа ди уже дуьххьара хьаьжжа Ӏамалш дӀайолалуш ди ду. БархӀалгӀа ди, хьаьж бутт буй, цунна бархӀалгӀа долу ди. ХӀинца вай хьаьж дӀадолалуш ду. Непосредственно Ӏумрат дӀаделира вай, хьадестира вай ихьрам. Вай цу юкъахь Ӏийра, цул тӀаьхьа вай хӀинца гостиница чу Ӏаш хилахь тахана, масалан, боху вай, бархӀалгӀа ди ду, бархӀалгӀачу дийнахьа вай юха а дӀадерка дезаш ду вай хьаьж. ХӀунда аьлча дуьххьара вай Ӏумрат дӀадиркира, таматтуӀ долчо дуьххьара Ӏумрат хьаьж дӀадоьргу цхьаьний, ният цхьаьний. ХӀинца кхузахьа «لبيك اللهم حجا» олий дӀановкъа волу иза. «لبيك اللهم حجا» олий. Я АллахӀ, хьаьж деш со хьавеана хьуна олий. Шен гостиница чуьра. فلما كان يوم التروية, иштта и бархӀалгӀа ди тӀе ма кхаьччехьа, فتوجهوا إلى منى боху. Мина агӀор дӀабуьйлабелира бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьаьж ният дӀа а диркина, «لبيك اللهم حجا» аьлла дӀабуьйлабелира бах. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу меттехь шен эмкал тӀе а хайна дӀаволавелира, тӀаккха «فصلى بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر» боху. Оцу Минахьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, делкъа ламаз дира боху, малхбуз дира бах, меркӀаш дира бах, пхьуьйра дира бах, Ӏуьйра дира бах. Иштта иза бархӀалгӀа ди ду-кх иза, кечам беш ди. ثم مكث قليلا, цул тӀаьхьа жима собар дина Ӏуьйра ламаз йинчул тӀаьхьа. Уже девятый ди тӀекхаьчча вайн, иза Ӏарафа ди ду шуна. حتى طلعت الشمس, малх хьалабелира, وأمر بقبة من شعر تضرب له بنمرة. Цо элира боху цхьа хьалхе дӀа а вахийти, Намира олуш йолу меттехь, тахана Намира аьлла маьждиг ду-кх цигахь. Иза Ӏарафатани оцу Муздалифатани юкъахь меттиг ю-кх иза, Ӏурна олуш меттиг ю-кх иза. Цигахь ду и Намира маьждига, тахана ах Ӏарафат чохь ду иза, ах Ӏурна чохь ду иза. ТӀаккха и маьждига فسار رسول الله صلى الله عليه وسلم, дӀаволавелира боху цу агӀор. Оцу Намира олуш йолу метте дӀаволавелира боху. ولا تشك قريش إلا أنه واقف عند المشعر الحرام. ТӀаккха Къурайш шек бацара боху Делан Элча оцу меттехь сецар ву аьлла. Ӏарафат территори тӀе а ца волуш, Ӏуранехь сецар ву аьлла, шек бацара уьш боху, или же оцу Муздалифат чоьхьа сецар ву аьлла. كما كانت قريش, Къурайшо массо а хенахь иштта леладора боху жахӀилият, Делан Элча валале. فأجاز رسول الله صلى الله, Делан Элча тӀехӀиккхина дӀавахара боху уьш сецаш хилла йолу метте. ТӀехӀиккхина حتى أتى عرفة, и Ӏарафа меттиг дуьххье буьхьиг юй, и Намира олуш меттиг. Цигга дӀавахара боху Делан Элча. فوجد القبة, оцу меттехь шен палатка дӀатоьхна карийра цунна боху, قد ضربت له بنمرة فنزل بها, шен палатки чу вахара боху Делан Элча. Шен хӀусам чу вахара боху. حتى إذا زاغت الشمس, малх хьалабаллалц садоьӀира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйранна цига. Ламазан новкъа ваьлла иза Минара. ТӀаккха оцу Намира бохуш метте хьакхаьчча иза, Ӏарафа граница ю-кх иза. ТӀаккха оцу меттехь малх хьалабаллалц собар дина, делкъа ламаз хан хиллалц собар дина, тӀаккха шен эмкалла хьадаладе аьлла, хьадаладайтира боху, хьа а даладайтина, цул тӀаьхьа жимма дӀавахана, بطن الوادي олуш меттиг, уже Ӏарафа начало ю-кх иза. Оцу меттехь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалагӀаьттина хьехам бира боху. Иза вай массарна бевзаш болу хьехам бу-кх иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цигахьа, хьадисехь деанарг иза ду: «إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم». Шу цӀиш, шу даьхни вовшах хьарам ду шуна, كحرمة يومكم هذا. Ер де хьарам мо ду Аллахьан гергахь, ер де деза мел ду, иштта хьарам ду шуна. في شهركم هذا, ер бутт хьарам мел бу, мел беза бу. وفي بلدكم هذا, ер меттиг мел еза ю, иштта хьарам ду шуна шу цӀиш а, шу даьхни а вовшах, элира боху Делан Элчано. ألا كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي. Тахана ша вай хьалха дӀаяхана йолу заман чохь хилла долу мел долу хӀума дӀакъевлла шуна, элира боху Делан Элчано. ДӀакъевлла шуна, ودماء الجاهلية, чӀирш вай дӀакъовлуш ю шуна, тахана, масалан, вай сецца, пачхьалкх сецца, вай гӀуллакх сецца, тахана дуьйна дӀа вай ислам дин далале хьалха хилла йолу чӀирш вай дӀакъовлуш ю шуна. وإن أول دم أضع, ас тахана сайн тӀера дӀа а волийла, сайн чӀир Ӏадуьту шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шичи, РабиӀат кӀанта, шен шича ца ховш вийна хилла волу. Цунна цӀий ша Ӏаддуьтуш ду шуна, كان مسترضعا في بني سعد, бо Бани СаӀд йолчу дӀавахийтина, мотт Ӏамо дӀавахийтина вара боху иза. Вакха мотт Ӏамо дӀавахийтина вара боху иза. И ХӀузайл царна тӀекхаьччу хенахьа, цара вийнера боху иза, ца ховш. Юха Делан Элчано аьлла, иштта риба дуй, рассрочкаш, кредиташ юй, уьш дӀакъевлла ю шуна, тахана дуьйна дӀа уьш вай лелош дац шуна, аьлла Делан Элчано. وإن أول الربا, ас дуьххьара сайн доьзалчу риба Ӏаддуьтуш ду шуна, аьлла Делан Элчано. Иза сан девешин Ӏаббаси риба ду шуна. Ӏаббаса торговец хилла ву, эцар-йохкар лелош. ТӀаккха совдегархо хилла ву. فإنه موضوع كله, ша мел долу риба дӀадехкина шуна. Кхул тӀаьхьа аша даже риба эцар-йохкар лелийна хиллехьа, аша шайн хьаэццаг дӀаделчхьана шу бевлла шуна, совнах луш дерг дала йиш йолуш дац шуна боху иза. فاتقوا الله, аьлла Делан Элчано, في النساء. Зударш хьокъехь Делах кхоьрийла шу. فإنكم أخذتموهن بأمان الله. Аша уьш баркочу хенахь Делан дош делла баркийна ма бу уьш, элира боху. واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Уьш шайна хьанал ма бина аша Делан цӀарца. Хьанал ма бина аша уьш шайна. ولكم عليهن. Иштта, царна тӀехь важиб ду шуна, шуьга хеттина а доцуш, шуьгара пурба дехкина а доцуш, шу чу саг вало. Шуна ца везаш волу. فإن فعلن ذلك, тӀаккха ма шуна уьш Ӏес бовлахь, и зударий шуна Ӏес бовлахь, шуна дуьхьал бовлахьа, уьш царна туха йиш ю шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Меже кагош йоцуша, чов юьтуш йоцуша, туха мегаш ду шуна, аьлла зударшна. ولهن عليكم رزقهن. Шу царна напха латто дезаш а бу шуна, зударшна. وكسوتهن, царна тӀедухар латто дезаш а бу шуна, элира боху, بالمعروف, нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца. То есть нахана юкъахь ма лелларе дуй, сов доцуш, тӀе кӀезга а доцуш. وقد تركت فيكم, иштта Делан Элчано элира боху, ша шуна юкъахь дуьтуш ду шуна ша дӀаваьллачул тӀаьхьа, шу цкъа а тиллур доцуш долу хӀума дуьтуш ду шуна ша шуна. إن اعتصمتم به, шу цунах дӀатасалой, шу цкъа а тиллур дац шуна. كتاب الله, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, كتاب الله. Делан жайна ду шуна ша шуна дуьтуш. Къуръан шуна диттина ду шуна, шуна цуьнга юхадоьрзий, шу цкъа а тиллур дац шуна. وأنتم تسألون عني, амма сох лаьцна шуьга хоттур ду шуна, аьлла Делан Элчано. فما أنتم قائلون, аша хӀун эр ду, аьлла. Вай каш чохь барт хаттам болчохь хоттуш ма ду Делан Элчанах лаьцна. Къематдийнахь хоттур долуш ду. ТӀаккха цара элира боху: نشهد أنك قد بلغت وأديت. Оха тешалла до хьуна, ахь дӀакхачийна хьуна, ахь хьакхачийна хьуна, ахь хьайна тӀехь кхочуш дерг дина хьуна. ونصحت, ахь насихьат дина хьуна. ТӀаккха цо иштта пӀелг хьалаайбина элира боху: اللهم، اللهم فاشهد, элира боху цо. اللهم فاشهد, элира боху цо. Кхоуза. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и къамел дина цигахь. ПӀелг хьалаайбеш: я АллахӀ, тешалла де ахь, я АллахӀ, тешалла де ахь. ثم أذن. Эцу меттехь Делан Элчано хьехам бина, Ӏарафа де ду шуна, делкъа хан ю. ثم أذن, цул тӀаьхьа азан дира боху, ثم أقام فصلى الظهر. Къамат дина, зухр делкъа ламаз дира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. ثم أقام فصلى العصر. Цул тӀаьхьа эцу меттехь же икъамат дина, Ӏаср ламаз дира боху. Вай элира-кх Минахь цо пхи ламаз динера аьлла. И селхана, бархӀалгӀа долчу дийнахь. И пхи и ламаз Делан Элчано дац а деш, шен хен-хенахь деш хилла ду шуна. И цхьана меттехь вехаш хилла дера. Минахь Ӏаш хилла ву иза. ТӀаккха делкъа а, малхбуза а, меркӀиша а, пхьуьйра а шен хеннахь деш, меркӀиш доцу ца гуш дац а деш дина цо. А тахана Ӏарафат дийнахьа Делан Элчано тӀетӀозош дина ламаш. Делкъа, малхбуза цхьаьна дина, тӀаккха кхузахь вайн билгал ма дац. ولم يصل بينهما شيئا, цхьа а суннаташ ца дира боху Делан Элчано. ثم ركب رسول الله, цул тӀаьхьа шен эмкал тӀе хайра боху. حتى أتى الموقف, эцу метте Ӏарафате хьавеара боху иза, лам болчу. فجعل بطن ناقته قصواء إلى الصخرات. Иштта оцу ламисте дӀа а вахана, وجعل حبل المشاة بين يديه واستقبل القبلة. Эцу метте къиблате дӀа а вирзина шен эмкал йисте. فلم يزل واقفا. И Делан Элча, Ӏалайхиссалам, и куьгаш хьалаайдина дӀагӀоттарца, и кхин меттах дӀа ца волуш малх чу буьзира боху оцу Ӏарафат дийнахь. Целлай ден доӀа деш леттина-кх иза. وذهبت الصفرة قليلا, цул тӀаьхьа малх чу буьзина, уже ди дӀахьулдала дуьйладелира боху, حتى غاب القرص, малх дӀакъайлабелира боху. وأردف أسامة, Усамат шена тӀехьа тӀе а хавина, Делан Элча, Ӏалайхиссалам, дӀаюхатоха велира боху. Муздалифат агӀор. Ӏарафат дӀаделира вай. МеркӀиш ламаз хан тӀе кхаччалц Ӏарафат дара вай, делкъа ламаз, малхбуза ламаз, делкъа ламаз тӀе дуьйна дӀа меркӀиш ламаз хан тӀе кхаччалц а доӀа деш ду вай Ӏарафат дийнахь. Иза коьрта Ӏибадат ду-кх, можно сказать. ودفع رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد شنق للقصواء, иза ма озина, дика дуьрста а озош дӀаяхийтира боху Делан Элчано шен эмкал. حتى إن رأسها ليصيب مورك رحله, корта хьалаозбина, шена тӀе кхаччалц корта лекха хьалаайбина а болуш эмкал. ويقول بيده اليمنى, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, нахе куьг айдеш: أيها الناس السكينة السكينة. Сиха ма лелаш, сиха ма лелаш бохуш, Делан Элча юхавогӀуш вара боху. وكلما أتى حبلا من الحبال أرخى لها قليلا. Иштта, масалан, хӀун цунах, песок йолуша, лам болчу меттехьа Делан Элчано жима эмкал дуьрста дӀа а хоьций, меллаша дӀайохуьйтура боху. حتى أتى المزدلفة, Муздалифат хьакхечира боху. Получается, меттехь Мина ю, цул тӀаьхьа Муздалифа ю, цул тӀаьхьа Арафат ю. Арафатехь вай хӀинца латта леттина Муздалифа юхадаьхкина-кх вай. Муздалифа иза цхьа шина ламан юккъехь Ӏилла цхьа эрна аре ю-кх, цигахь хӀумма яц тахана. فصلى بها المغرب والعشاء. ТӀаккха оцу меттехь маьркӀажи пхьуьйра ламаз дира боху цо. Делан Элчано цигара маьркӀажа ламаз дан а ца деш хьатӀавелла иза, тӀаккха кхузахь маьркӀажи пхьуьйри дира боху цо, Муздалифатехь. بأذان واحد وإقامتين. Цхьа азан деш, ши икъамат деш. ولم يسبح بينهما شيئا. Цу шинна юкъахь цхьа а суннаташ ца дира боху. ثم اضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элча цул тӀаьхьа дӀатевжира боху. ДӀатевжина, حتى طلع الفجر وصلى الفجر. Ӏуьйра ламаз хан хилла садоӀира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пхьуьйра ламаз дина дӀавижина, Ӏуьйра ламаз хан хилла садоӀира боху цо. Кхузахь витр ламазаш дина я тахӀажжуд ламазаш дина аьлла цхьа а хӀума деана дац, цигахь садоӀина аьлла деана. حين تبين له الصبح, Ӏуьйре билгал ма яьллехьа, Ӏуьйра ламаз хан хилли ма хиънехьа, Делан Элчано азан дина, икъамат дина, Ӏуьйра ламаз дира боху. Цул тӀаьхьа юха шен эмкал тӀе хайра боху. حتى أتى مشعر الحرام فاستقبل القبلة. Цул тӀаьхьа жима дӀавахана, Мина тӀе кхаччале, оцу Муздалифа граница ю, жима герга а вахана, оцу меттехь юха а дӀагӀуьттина доӀа дира боху Делан Элчано. Иза Муздалифатехь сразу хьо вехаш, хьо садоӀуш волчу меттехь дан мегаш ду-кх иза. فدعاه وكبر وهلل, иштта доӀа деш, такбир деш, لا إله إلا الله олуш. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта лаьтташ, доӀа деш лаьтташ вара боху. И, масала, Ӏуьйра ламаз ма диннехьа, серлаяллалц эр ду-кх вай цунах. Иза Муздалифатехь долуш долу суннат ду шуна. ТӀаккха فلم يزل واقفا حتى أسفر, иштта цӀий елла, уже малх хьалабала герга ма баханехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, فدفع قبل أن تطلع, малх хьалабалале дӀатохавелира боху Делан Элча. وأردف الفضل, хьалха уьш ислам дин тӀедалале, и малх хьала ма баьллехь дӀатохалуш хилла боху уьш цигара. Делан Элчано царна бӀостанехьа дина кхузахь Ӏарафатехь ма-дарра. Кхузахь малх хьалабалале дӀатохавелла Мина агӀор. ХӀинца тӀулг кхосса доьхуш ду-кх вай, дуьххьара тӀулг кхосса. 10-й де ду яра, гӀурбан де ду-кх яра. وأردف الفضل بن عباس. Иштта цу хенахь цигара Фадл шена тӀехьа тӀе а хавина, дӀаволавелира боху Делан Элча. وكان رجلا حسن الشعر. Хаза вара боху и Фадл вуй, хаза меш йолуш. ТӀаккха فلما دفع رسول, Делан Элча дӀавоьдуш волуш, مرت به ظعن يجرين. Зударий тӀехбовлуш бара боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату, бевдда боьлхуш. ТӀаккха فطفق الفضل ينظر إليه, Фадл цаьрга бӀаьрг тоха волавелира боху. فوضع رسول, Делан Элчано цунна бӀаьрг тӀе куьг диллира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, шена тӀехьа вехаш волу Фадлан. فحول الفضل وجهه إلى الشق الآخر ينظر. Окху агӀор зударшка бӀаьрг тухуш вара боху Фадл. فحول رسول الله صلى الله عليه وسلم يده من الشق الآخر على وجهه, иштта Делан Элчано цуьнга дӀасахьийжийта, жима саг хилар терра, цунна фитна ца хилийта, цунна хьашт доцчу бӀаьрг ца кхийтийта, Делан Элчано ларвеш вара боху. حتى أتى بطن محسر. Мухьассир олуш метте хьакхечира боху Делан Элча. فحرك قليلا, жима дӀатоха а елийтина, ثم سلك الطريق الوسطى. Кхо некъ бара боху цу хенахь оцу тӀулг кхуссуш метте тӀе воьдуш. Оцу юккъера некъ царна дӀавахара боху Делан Элча. Тахана-м цхьа некъ бен бац цигахь. التي تخرج على الجمرة, Джамратул Кубра олуш, кхоъ ю-кх уьш тӀиг-тӀигал. Цхьа жима, юккъериг, йоккхаг. Оцу йоккхачун дуьххьара дийнахь, гӀурбан дийнахь, боккхачун ворхӀ тӀулг бен ца туху. حتى أتى الجمرة, Джамрат тӀе кхечира боху, حتى عند الشجرة فرمى, диттан йисте Делан Элчано дӀа а гӀуьттина, ворхӀ тӀулг кхуьссира боху цунна. يكبر, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر олуш. ТӀаккха بسم الله، الله أكبر олуш дац, кхузахь просто الله أكبر олуш. يكبر مع كل حصاة مثل حصى الحذف. Иштта мӀарал долуш долу тӀулгаш дара боху. Даккхий тӀулгаш ца хилла, уьш вообще жима тӀулгаш ца хилла. МӀарал долуш долу, дӀакхуьссуш, дӀабоьдуш болу тӀулг бу-кх иза. رمى من بطن الوادي ثم انصرف إلى المنحر. Иштта Делан Элча, Ӏалайхи, дуьххьара дийнахь шайн Ӏарафатера хьакхаьчча, Муздалифатера хьакхаьчча, кха, вай, получается, 10-й дийнахь ду, 10-й дийнахь Делан Элчан, Ӏалайхи, делкъа ламаз хан герга йохуш иштта цу хенахь, цо и дуьххьара къул тӀулг кхуьссина. И ворхӀ тӀулг бу-кх уьш дуьххьара дийнахь кхуссуш. И ворхӀ тӀулг кхуьссина Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, урс хьокхуш метте хьавеара боху. Урс хьокхуш метте хьа а веана, Делан Элчано иза хьалхара Ӏамал дӀаелира вай. Хьаж дечу дийнахь йолуш йолу коьрта Ӏамалшха иза тӀулг кхоссар ду, цул тӀаьхьа, масалан, урс хьакхар ду. Юха корта башар ду, цул тӀаьхьа тӀаваф дар ду вахьа вахана Мекке. Тахана коьрта Ӏамалш йолуш ю-кх, хьаьжан коьрта Ӏамалш йолуш ю, Ӏарафат дӀадаьллачул тӀаьхьа. فنحر 63, Делан Элчано ши куьйга царний 63 эмкалла урс хьаькхира боху. ثم أعطى, цул тӀаьхьа Ӏалига дӀаделира боху, цо урс дӀа а делла, цо тӀаьхьа йисина йолу, и 37 хуьлу уьш йиснарг, 37 эмкалла цо урс хьаькхира боху. ثم أمر من كل بدنة, и Делан Элчано цул тӀаьхьа жижиг хьа а эций, дакъош хьа а эций, сразу кхаьркх дӀатаса элира боху Делан Элчано. Кхаьркх дӀа а тесина, кхаьркх а кхаьркхина, яа а йиъна, Делан Элчано цу тӀера сакъанах кхийтира боху, Цу чорпанах, чорпа а мелира боху Делан Элчано. И цо гойтуш хӀун ду, ша хьаьжжана, гӀурбана дийна долу хьайбанна жижиг даа мегаш хилар ду кхузахь гойтуш дерг. ثم ركب رسول, Делан Элча цул тӀаьхьа юха хьалтӀехайна, فأفاض إلى البيت, охьавахара боху кхидӀа. Делан Элча кхидӀа охьавахара боху. ТӀаккха кхузахь, масалан, Делан Элча къиран деш ма вуй, цхьаьний хьаьж, Ӏумра цхьаьний дерг. Тахана, масалан, и, масалан, циггахь ша волушшехьа, цо тӀулг кхуссахьа, цо тӀулг кхуссахьа, цо корта дӀалургахь цигахь волушшехь, цунна и ах хьаваставелла хуьлуш ву иза, вай хьалха ма-дийццара. Цул тӀаьхьа шен ваха а вахана цо тӀаваф динчул тӀаьхьа уже полностью хьаваставелла хуьлуш ву иза. فأفاض إلى البيت, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, охьавахара боху, и хьаьжжан тӀаваф ду кхера, хьаьжжан тӀаваф дан. Охьа а вахана, делкъа ламаз цигахь деш, охьавахара боху хьаьж дийнахь. فأتى ببني عبد المطلب, Бани Ӏабдул-Мутталибан шен дехошна тӀе а вахана, يسقون, цунна карий боху уьш замзам луш нахана, замзам хи оьцуш. فقال: انزعوا بني عبد المطلب, хьаэца аша хи, элира боху цо, сан девешин бераш. فلولا أن يغلبكم الناس على سقايتكم لنزعت معكم. И нах шу царна къийсабалар ца кхерахьара, шу охьа а уьрсина, шу царна ас хьаоьцур ма дара иза, элира боху. То есть шех тербала гӀерташ, массо а цига охьа бирсар кхераш хилла-кх иза. فناولوه دلوا فشرب منه. Иштта меттехьа Делан Элчанна дӀакховдийна хи делира боху цара. Ер хьадис кху тӀехь чекхдолуш ду, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаваф дарцани. ТӀаваф дарцани чекхдолуш ду яра, и коьрта Ӏамалш дӀайоьллу, окху меттехь тӀаваф ахь диний, хьо хьаваставелла лоруш ву. То есть корта дӀабаьшна ахь, тӀулг кхуьссина ахь, урс хьаькхна ахь, тӀаваф дина ахь, хьаьжжан тӀаваф. Оцу дийнахьа, гӀурбан дийнахьа еш ю-кх и Ӏамалш. Урс-м муьлхачу дийнахь хьакха йиш ю, хьалхара, шолгӀа, кхоалгӀачу дийнахь. ТӀаккха уьш тахана вайга хьакхалуш дац, цара шаьш хьокхуш ду уьш. Иштта меттехьа коьрта Ӏамалш дӀайолу, цул тӀаьхьа кхидӀа вай шолгӀачу мажлисехьа, дукха яххелла вай мажлис, шолгӀачу мажлисехь вай кхидӀа дийцина долу хьаьж сифат хьаоьцуш дуьйцур ду вай, тӀаккха кхузахь дуьсуш дерг кхидӀа уже хьо Мина юха а воьдий, оцу Минахьа Ӏа вай, 11-гӀа дийнахь, 12-гӀа дийнахь, 13-гӀа дийнахь, 13-гӀа дийнахь охьаваха, 12-гӀачу дийнахь охьаваха йиш ю, хьайла 13-гӀачу дийнахь охьаваха йиш ю. Оцу, и кхо де доккху вай Минахь. Оцу Мина деношкахь уже кхин хӀума а дац цигахь, тӀулг кхоссар доцург. И тӀулг кхуссуш хенахь делкъан ара а бовлий, 11-гӀачу дийнахь, масалан, хӀинца вай тӀаваф динчул тӀаьхьа юха хьалабоьлху Мина. Цул тӀаьхьа Мина буьйса а йоккхий, оцу 11-гӀачу дийнахь боьлхий, и жимачунний ворхӀ, юккъерачунний ворхӀ, йоккхачунний ворхӀ. Оцу кхаа метте тӀулг кхуссу-кх вай, Аллаху акбар олуш. И всё, кхин хӀума дац оцу. ХӀора дийнахьа, 11-гӀачу дийнахь и 21 тӀулг кхуссу вай, по семь. Юха 12-гӀачу дийнахь иштта тӀулг кхуссу вай, и 12-гӀачу дийнахь тӀулг кхуьссуш охьаваха йиш ю, я 13-гӀачу дийнахь собар дой, я 13-гӀачу дийнахь тӀулг а кхуссий охьавоьду хьо. Иштта и хьаьж оцу меттехьа и полностью дӀадирзина лоруш ду. И тӀулг кхоссара, и тӀаьхьа дисина Ӏамалш ю-кх уьш. Хьо уже ихьрам хьадестина ву, хьайн тӀедохар долуш, хьайн обычно Ӏаш ву хьо Минахь дуй. И тӀулг кхоссар доцу цигахь кхин хӀума а дац. Кху тӀехь вай, иншаллахӀ, тахана мажлис дӀаерзор ю. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. ТӀаккха оцу деношкахь долуш долу цхьацца хӀуманаш дуй, масалан, и сифатах хьакхалаш долу хӀуманаш, хьадисашкахь, тайп-тайпана хьадисашкахь деана долу, уьш ша вукху мажлисехь, иншаллахӀ, вай хьаоьцур ду. بارك الله فيكم.